Se va a mostrar el desarrollo de la tercera carrera.